Maaf ya guys, waktunya tadi juga udah habis lagi. Nggak terlalu slow. Maaf, kayak ada suara-suara gitu deh. Aku lebih suka nge-squish di bagian belakangnya. Nih, empuk banget tau. Dan di sini juga ada. Nih. Kelihatan nggak kalian? Kelihatan ya goyang-goyang ya? Ini deh. Ini kayak gini. Ini harganya 50 ribu. Ya, ini aku ceritanya kayak gini. Aku habis pulang buka bersama di masjid sama teman-teman aku. Nah, tiba-tiba ini sebenarnya udah siang ya, tapi iya apa ya? Tuh udah siang sebenarnya, tapi aku uploadnya sekarang. Bikin videonya sekarang karena aku nggak. Nah, terus pas pulang aku kan bawa makanan karena aku nggak suka makanan itu. Nah, ada pancake gitu ya, makan pancake, terus ada anggur